Iarang ia gimikan pe·tokbaha. Aro mandekoba ia nokni mande pagipakon. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia Raksal Dalbo Chira TV channel-ona. Ripengrang, anga na·songna da·alba mingsa uiatani kobolko, dukni kobolko ra·baha. Ian Assamniko man·enga, saksa me·apako an·chingni pagipako mongma doke mina so·ote siatahamo. Unigimin na·song je kattarangko anga parakatna skangba na·song video-ni clips-ko mesokatchengna na·song niangchengbo. Ia da·pringo mongma nok pe·a. Nakpile dongjajok, maman dongjajok. Iarang ia gimikan pe·tokbaha. Aro mandekoba ia nokni mande pagipakon mongma kal·ake siataha. Dongjajok ia obosta. Ia nok, iarang nok. Bachi katta, bachi katta ni, ni. Iano nokni manderang sakgittam dongaming. Pagipako nabai galangaha. Mongma kal·ake siataha. Aro dongjajok. Da·ode na·song adita video-ni clips-ko nikemna uie ma·sigenok. Ia a·selgipa obostan da·alsalni bako May-ni, sorry, June-ni 21 tariko ian Sengnachipara 3 bajimango ong·aha inemna kobolo man·soaha. Ia a·sel obostaran dike ong·a. Iano noko bisong jikgipa aro segipa aro degipa saksa dongachim, bisong tusiachim, indiba iano degipa aro jikgipade rasong gnange ian joke katna gita man·a, indiba ian noktangni padot skotongan janggitangko gimatna gita nangaha, iano mongma kal·akemna biko so·ote galangahamo. Unigimin ia Chutipara songo songdongenggipa manderang aro Mona kosao dongenggipa manderang sakantian an·tangtangna simsake ba alert ong·e dongpabo, maina ia sal somairango bang·en mongma doke siatanirangko an·ching nikna gita man·a. An·ching ia Garo Hills-oba bang·enjok mongma doke siatanirang aro Assamode pangpang bang·sanga. Aro iasan mandeko doke siatesan donangaija aro bisongni nok jamrangkoba indakpile nosto ka·e dokruru su·ruru dake nosto ga·chechepe gimikkon donangaha. Unigimin bilongen dukni kobor ong·a iano sianggipa noktangni manderangnade. Aro nok jamrangkoba bano tusikugenmo, indakpile nokrangko nosto ka·e donangjok. Unigimin ua songo songdongenggipa manderang ian dakchakrime on·pabo, maina an·ching A·chik A·chikskarangde dakchakangkabo. Unigimin ripengrang, da·alni video-de iasan aro saoba ia channel-na re·baa gital mande ong·engchimode channel-koba subscribe ka·e donangpachina aro saoba nangchongmotgipa katta ba koborangko sokatna sikengchimode ia on·atenggipa WhatsApp number-ona na·song angona koborangko sokatna gita man·gen. Unigimin changgipin video-o an·ching niangtaina, nisoenggipa sakantikon mitela.